Dyma 5 ucha cic o straeon dwl pêl fasged. Rhif 5. Dechreuodd pêl fasged gan athro yng Nghanada nôl yn 1890. Roedd James Naismith yn edrych am ffordd i gadw'r disgyblion yn hapus ar ddiwrnod blib. Cododd y bêl, dechrau driblo, pasio, ac o fanna, daeth pêl fasged. Rhif 4. Andre Drummond o'r Detroit Pistons oedd seren y tymor. Ond yng nghanol y dathliadau, mae'r tlws yn disgyn i'r llawr ac yn torri'n hanner. Wps! Rhif 3. Kemba Walker o'r Charlotte Hornets yw hwn. Mae'n mynd am y rwyd ac yn meddwl ei fod e wedi sgorio. Ond mae'n dathlu'n rhy gynnar. Dim pwynt. Ond drychwch ar ei dance moves, Rhif 2. Mae James Harden yn tablet yr hwyd, ond mae'r chwarter drosodd! Di James Drian ddim yn hapus. Drian ar bêl. Ouch! A rhif 1. Pan gyrhaeddodd tîm y Portland Trail Blazers y stafell newid, cafon nhw dipyn o sioc, achos oedd neidr mawr yn aros amdanyn nhw. Roedd pawb wedi cael gymaint o ofn, roedd angen galw am help.